Mngani wami, manje mina phela sengangitholela ndoda phela. Ungitholele someone. Yebo. Ikuphi mngani? Mani ngisafuna ukukhomba kahle la. Umbonile nje? Ngiyibonile mngani. Yebo. Into right nje. Into marati kufanele umkhehla. Akakhokhi. Umkhehla. Anase idla igobekile nje ngilunga mina. Yini ugobekile? Nokodla uyagoba. Hawu, musu umdala musu. Maye mina ndokhona. Uduko. Mara mngani ngiyabonga shem at least ukufana uzamile. Ngiyacabangela ngithi. Uyangicabangela yathi. Manje yala bese ngicabanga nemishini into lefile lengekho. Yebo. Kanti naba abantu sibili la eceleni kwethu. Uyabona mngani. Hawu, into lekuphilako. Khona. And uyaphila lo muntu musu. Noma ngafa kusasa kunenza bangangithi vele just nje. Uyangena idle imali yakhe and then uphuma khona. Kude lokunye sekufuna ona ungichaza ngoba hlakaniphile into ndiyakubona. Kanti wena shem mlungu wami Jehova. Solo ngiyabonga. Phela sengenele nyaka lamusha funa sibe nala ngqondo le musha nayo. Smart. Smart nje kufana nawe. Ngibonga umyeni senginaye guys ngimtholile. Maqondana.